Manipod iti Core TV News Center. Idanon mi kada kayo. Nagiti na para nga damdaman. Mapagtalkan, mapangnamnaman. Daito'y ti Presscore. Manipod dito'y Core TV News Center na imbag nga oras Ilocos. At iti damag nga nasagap ti Core TV News Team, iti daytoy nga lawas. Damag nga kompleto ken detalyado. Daytoy ti Presscore Weekendition. Ti Paulo dagiti damdamag. Ubing mapapati anay kali. Provincial Rabies Month agdama ang maselebraran. Na dumaduma nga programa inpakaan mo ti TESDA Secretary. Mason iti Ilocos, maikan ti training. Reaksyon ni Vice Mayor Ryan Singson iti reconsideration ti helmet ordinance. Amwen, lady bus driver, ipaay ti TESDA. Nagadal iti dressmaking ken tailoring, nagturpusen. Nagadal iti VSTI, nagturpusen. Balasitang mapapati anarames. Panakalaped iti sakit at tuberculosis. Senyales dagiti dingwen nga addaan rabies. Na dumaduma nga programa iti Ilia Santo Domingo inpakaammo iti mayor. Baro nga uniforme dagiti empleyado iti Ilia Santo Domingo na ipaay. Task Force Tigdas maisaysayangkat. Sectoral Consultative Meeting na aramid iti Ilocos Sur. Chess ken motocross competition na isayangkat iti Syudad Acandon. Utah Jazz pinarmet iti Hornets. Ti detalye dagiti damdamag. May isang ubing ti mapapati nga naikali sa J. Ilia San Vicente. Naambuan nga ti mismo nga ina ti ubing ti makinggapuan ng kadaytoy apasamak. agdaman nga sapsapulen dagiti otoridad ti nasao nga ina. Ti detalye dano ni Presscore, Ryan Pardo. Naalarma digiti agnay iti Barangay San Sebastian, San Vicente, Ilocos Sur. Kapuanan ti pinagturong digiti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili iti barangay da. Basar ti investigasyon ngin parwar iti PNP San Vicente. Babaen iti maysa a text message iti maysa a concerned citizen nga adda na ikali nga ubing iti arubayan da. Ket ditan nga napanda iti naitudu nga nakaikalyan iti nasao nga ubing. Ti panagtultuloy iti investigasyon iti PNP San Vicente nga indaduolwan ni Police Senior Inspector Nilo Racuma ket nabigbig iti Nagan Arus nga agnay iti siyudad Tibigan. Itakin anak iti mapapati nga nakakali nga ubing nga live-in partner iti Managan iti Rogelio Ritamal nga agnay iti nasao nga barangay. Umunang aksyon pantay kinita nga ta no ustuda jay impormasyon nga adda tinaikali nga ubing diyan iti San Sebastian. Ket kas nakita yo met nga awan met tinagyan na jay kinali da nga abot. So nga nga first kasano nga bagata yung adda ti kali da nga ubing. Umot na kita tayo. At isang karag nagdamdamag tayo dagiti tatao pagalaan tayo iti impormasyon no gusto nga talaga nga dati naikali nga ubing. Dako napit tinatakamat ko opisyal nga marigatan da iti pag-imbestigar da. Kapuanan taawan met timayat nga makipagtinulong kanyada. Kenno addaman makapatpatangda ket sabasabali iti ibagbagada. Definitely Brian kasi nga talaga ito brand tayo. Sa pulon tayo DJ amin nga connection dati naganak nga Managan iti Rose. Barbarang no dan tumadlaang iti makaitag ti impormasyon no sino nya nga talaga kinatao na kompleto nga nagan na kinda jay pag taltarin na idan na. Ti may sapi nga nakapatpatang digiti kaming iti kapulisan ket ni Manang Waning nga isuna kan iti pagpapailotan ni Rose idi masikugpay lang isuna. Ano hanggang naging 16? Ano? Tirang pinakakita kong ko di bagan niluton nga naganakon ko na ni apay naganak di man nilirot ko namot Di Lunes. ni kamot ton. Naku namit ti Barangay Captain Felix Rognao nga inikanda iti agdang nga insigida idi naamuan da iti kastoy na pasamak iti masakupan na. Awanin asar ta pidi nasengkatang kami pa dito yung nagiyan dito di kaputakon ako sumanggat kay muten pinanawan min atuin. Wan ata party amin ati San Sebastian dati sir dahil nga babae iti damag ko orisyak ang kumangam mo tagabigan ko nada.
Ti panakipatpatang iti Presscore kadagiti agnay iti nadakamat nga barangay nga iti mapapati nga sospek amanagan arus ket inyanak na iti ubing idi Marso 16. Daytoy metlang atawen. Ken iti maysapeng amamwen iti kapulisan no sisibiyag wenno natayen idi ingkali na iti anak na. Para iti Presscore, Ryan Pardo. Iti sa baling nga damag agdaman nga masel-celebraran ti Rabies Month ti probinsya ti Ilocos Sur. Ti detalye idano ni Presscore Mary Ann Diga. Agdama ang maisaysayangkat iti Rabies Month dito'y probinsya tayo nga Ilocos Sur. Sigon ka ni Dr. Ernesto Mendoza, provincial veterinarian, na iwaras dan dagiti rabisin wenno dagiti anti-rabies vaccine kadagiti agdudu mga ili iti probinsya. Kuya, Rabies Awareness Month at bulan ti Marso. So bakbako na kami ti rabies. Iti napalabas a Rabies Month, sigon kan ti provincial veterinarian, at daan 11,247 ti bilang dagiti dingwen nga aso a nabakunaan iti anti-rabies. Kanita agdama ket 500 din tinabakunaan iti syudad ti Vigan. Dagiti aso a mababalin a mabakunaan iti anti-rabies ket mangrugi iti 3 months old ag pangato. Kada may sa kadakwada ket may injeksyonan iti 1 cc arabisin. Dingwen na nga mayat yung pabakuna akat di mabakuna ang dahil ito. Nasa upay ti provincial veterinarian, whole month ti Marso iti panangtedda iti free anti-rabies. Ken mabalin pay a ma-extend daytoy ingga na maibos iti agas. Ti Rabies Awareness Month kaya inganat di whole month di March dito. Ngayon magtuloy pa lang di bakuna min no ada mabat di no daw magpabakuna kaya bakuna amin. Nagihangin ako pabakuna. Ken inayon na pay, napintas daytoy a proyekto da, amang salaknib dagiti dingwen akas iti aso ken pusa. Kasameten iti amuda kontra rabies. Mainaig iti daytoy, sisasagana latta dagiti municipal livestock coordinators, amang bakuna kadagiti tarakentay nga aso ken pusa. Basta bisitaan laeng dagiti veterinary office iti ili tayo, Lunes ingganat Biyernes, oras ti alas 8 ingganat alas 5 ti malem. Para iti Presscore, Mary Ann Diga. Inpakaamo iti TESDA Secretary dagiti na dumaduma nga programa iti nasaong opisina. Dediket kabayatan iti ibibisita iti Secretary General dito'y probinsya. At the report ni Presscore, Michael Layante. Kabayatan iti bibisita ni Secretary Joel Villanueva iti TESDA wenno Technical Education and Skills Development Authority iti probinsya nga Ilocos Sur. Ditoy nga inpakaammo na dagiti na dumaduma nga programa ken plano tinasao nga opisina. Ken no anya pay dagiti kasapulan nga obraen para iti pagsayaatan ti kadwan. Segun iti Director General ti TESDA, may isa nga kitkitain tinadakamat nga opisina ti problema may panggep ti trabaho. Ta segun iti nasao nga opisyal, adda dagiti nakatorposen iti kolehyo, at dagitoy ket awan ti pagsapulan. Iti daytoy abanag kuna ni Secretary Villanueva nga kasapulan na dagitoy ket matulungan. May sapay ditoyen kuna ti Director General ket iti panangted ti suporta kadagiti pada a Pilipino nga agproblema iti sabali a pagilyan. Banag nga nagkunaan tinadakamat ng opisyal nga dalatta si dadaan nga tumulong dagiti na dumaduma nga ahensya. Gusto ko lang pong sabihin ay meron po tayong ahensya na nangangalaga sa pagsasanay at pagbibigay ng empowerment sa ating mga kabataan, sa ating mga hindi lang ho kabataan kasi wala naman hong age limit dito sa call centers. Kahit ho 45, 50 years old ka po pwede kang maka-apply at kahit nasa loob ka ng bahay mo po pwede mong gawin yung trabaho. So tayo po dito ay bumisita po tayo dito sa Ilocos Sur at nakita natin yung ganda ng probinsya at yung potential, and sabi nga po nila there's always room for improvement, at narito po tayo para i-enhance po natin yung ating mga ginagawa dito, and we make sure na ma-maximize natin yung ating resources, magawa po natin yung dapat nating magawa, at higit sa lahat, mabigyan natin ng mas magandang kinabukasan ang ating mga kababayan. Kalaksidan kadagitoy, pinasingkedan pay ti TESDA Secretary nga adaw manen dagiti programa ang nakasagana nga ipaay tinasao nga opisina, at dagitoy ket dakkel iti tolong nga maited iti kada individual. Babaen met iti TESDA ti probinsya nga Ilocos Sur. Dito yung naidanon iti Director General dagiti kiddaw, plano ken kasapulan dagiti kaprobinsyaan nga ipaay iti Technical Education and Skills Development Authority. No pay nako na tinasao nga opisyal nga adda iti nadanon na a problema iti TESDA ken aminado dayto nga agkurkurang iti pondo tapno masuposopan dagiti kasapulan ti TESDA. Ket babaen iti tulong dagiti na dumado mga local government unit kuna nangaramiden amin na kabayalan tinadakamat nga opisina.
Para ti Presscore, Michael Layante. Babaen ti tulong ti may isang kumpanya ken ti TESDA maikan ti training dagiti mason ti Ilocos Sur. At ni Presscore ni Sel Benitez. Babaen iti panakitinulong iti TESDA ken ti maysa a kumpanya dagiti agar-arami ti semento iti pagilyan. Mas manayunan dagiti agkakalaing nga mason tayo. Gapuanan ta adda iti maijaya training para kadakwada. Dito it nagkinamayatan ti TESDA ken ti Holcim. Dito agar-garamid ti Holcim cement. Tati may nga programa ti Holcim ken TESDA. Ultimate objective is to develop world-class masons. Dagiti naling agpalitada. Nalaing ti tile setting. Nalaing anything which has got to do with cement as one of the materials. Dito'y amas manayunan pay dagiti ammoda kadaytoy nga saan lang dagiti nadanunan dan nga ubra dagiti nagdadamo nuket di sanayen da dagiti baro awagas ti panagmasa iti semento. Yung atin pong program is hindi lang po ito pagre-recognize sa ating mga magagaling na mga mason, kundi po yung we give them the training, the skills para maging isang magaling na mason. Ano? So kaya makikita na apat po yung apat po na levels yung ating programs. Okay. Saan ang mailibak nga dito'y pagilian tayo a Pilipinas iti paggapgapuan dagiti kakalaing amason nga agtrab-trabaho dagiti sabali a nasyon. Mas kay kayak pay dagiti gangan na iti aramid dagiti Pilipino. Gapuanan iti nadalos ken kalidad nga aramid. Palagay ko tayo yung may pinakamagaling na mason. Ano? Siguro naman kahit na wala pang training na ibibigay yung ating ang Holcim, ang TESDA at saka yung ASIU, yung mga partners natin, makikita mo na reinforcing yung nalalaman nila and trying to formalize yung mga skills na gusto natin na develop sa ating mga masons through yung giving of in situ certifications. At least if they apply sa abroad, malaki yung chances nila na ma-accept abroad. Pakaseknan kadaytoy, adda na aramid alonching iti maysa a kumpanya, babaen mitten iti panangbayabay iti TESDA, adinarayan dagiti mason iti Ilocos, addaan 50 a mason iti Dimaray kadaytoy, anaggapo iti probinsya iti Ilocos Norte, pakairamanan payen iti Ilocos Sur. Panggep na ngamin daytoy tapno ma-develop pay dagiti Pilipino a mason no mampay adu dagiti ammudan. Ito po yung launching po ng namin, roadshow para sa selection, nominations ng aming Galing Mason program. Kagiddan daytoy mangbirbirok dan itinalaing amason amapan makisalip ti regional contest. Iti mapagasatan kadaytoy, mapan iti national ken makibalubal kadagiti kakalaing amason iti Pilipinas. Idi ngamin napanatawen iti probinsya tayo nga Ilocos Sur iti nangabak ti regional. Ken mangnamnama manen ti kaaduan nga dito into manen probinsya ti makaala iti titulo. Para iti Presscore, Sel Benitez. Adu bayadawag ti danon mi kada kayo ti panagsubli ti Presscore Weekendition. Padaanan ti sumaruno a damag iti Presscore Weekendition. Reaksyon ni Vice Mayor Ryan Singson iti reconsideration ti helmet ordinance. Amwen, lady bus driver, ipaa iti TESDA. Nagadal iti dressmaking and tailoring, nagturpusen. Nagadal iti VSTI, nagturpusen.